大家好，我係 NetApp 嘅 Professional Service Engineer Audrey。今日我會為大家介紹一款 SaaS-based 嘅產品 Cloud Insight。你可以用佢嚟 monitor 到好多唔同品牌嘅 infrastructure 同埋 application。你都可以用佢嚟 customize 一啲 dashboard 去到 monitor 你嘅 resources。佢都可以 set 一啲 alert，例如 IOPS、capacity、latency。當有問題發生嘅時候，佢可以輔助你去到做一個 troubleshooting。佢亦都可以幫助你做一個 usage 嘅 optimization、data usage 嘅 auditing。另外，佢係融合咗 machine learning 嚟到幫手防呢個 ransomware 嘅。最重要嘅係，你用佢嚟 monitor ONTAP 係免費㗎。今次呢條片會包括展示幾個 dashboard 嘅 example，workload security 有咩功能，點樣安裝 Cloud Insight、Cloud Insight license 有咩選擇，同埋 Cloud Insight 會存取啲咩資料。而家會展示幾個 dashboard 嘅 example 俾大家睇先。首先嚟到 Cloud Insight 嘅首頁，撳入 dashboard， 你會見到晒所有你擁有嘅 dashboard。喺呢個位，你可以輸入你想 search 嘅關鍵字，例如 storage、volume、run。呢個 dashboard 你可以睇到晒你所有 run 同 volume 嘅 capacity、read-write IOPS、latency 同埋 throughput。如果想睇多啲，例如所有 storage 嘅 latency， 你可以撳呢度，就會有個 list show 晒出嚟㗎啦。撳呢個 icon， 你可以 download 成個 list as CSV format， 之後可以用 Excel 嚟做 further 嘅 analyse。如果你想睇某啲 volume， 點解個 latency 咁高，可以喺個 dashboard 嗰度呢個位撳入你想睇嘅 volume， 就可以 show 到晒呢個 volume 嘅所有資料，同時可以做埋 troubleshooting。Top correlated 意思係呢個 volume 係 under 邊一個 pool， 而 workload correlation 意思係邊啲 volume 有機會影響到呢個 volume 嘅 performance。你仲可以剔咗個 volume 嚟對比兩者嘅 IOPS 同埋 latency， 嚟睇下佢哋有冇關聯添。之後我哋會睇 SnapMirror Relationship 嘅 dashboard。呢度你可以見到晒你而家所有嘅 relationship 同埋佢哋嘅 status。再嚟睇睇 Waste Elimination 嘅 dashboard。呢度你可以見到你總共有幾多係空位，幾多 thin provision， 幾多 thick provision， 從而更加好咁 plan 你哋嘅 storage usage。除咗 monitor ONTAP 係 free 嘅之外，我哋睇 VM 都係免費㗎。例如呢個 dashboard 可以睇晒所有 VM 嘅 overview， 包括有幾多 VM 係 power on， 有幾多係 power off， 佢哋嘅 capacity 同埋 performance。有問題嘅時候用嚟做 troubleshooting 都好方便。大家亦都可以自己 set 一啲更加 meaningful 嘅 dashboard。接落嚟，我會介紹 workload security 係咩嚟。首先，佢係可以用嚟 monitor user 嘅 activities。佢會用 machine learning 嚟學習 user 平時嘅 behaviour。當發現有不正常嘅行動，例如某個 user 突然間 encrypt 咗好多 file， 佢就會出 alert。同時 take 一個 snapshot， 你亦都可以 optionally 咁 set 佢自動 block user， 從而做到 ransomware 嘅 protection。而收取到嘅所有 user activities 仲可以用嚟做 audit reporting。而家呢個頁面就係 workload security 嘅頁面，可以喺度見到晒所有 potential attacks 同埋 warnings。我哋依家首先睇睇佢係用咩方法將 user activities 嘅 log 呈現出嚟先。撳入 forensics 就會睇到晒成個 list， 所有嘅 user 對 file 做過啲咩。咁而家大家可以睇下個畫面嘅。
咁大家可以根據自己嘅要求嚟到做 filter 啦，例如 filter activities delete 就可以 show 到晒成個 list 被 delete 嘅 file， 而且同之前一樣，佢係可以 export as CSV format 嘅。接落嚟，我會 show 俾大家睇 ransomware attack 嘅時候 workload security 嘅表現。首先而家你見到24小時內都冇發現啲咩 attack 嘅，而我哋而家會用一個 script 去模仿 ransomware attack。咁而家我哋就會 simulate 呢樣嘢啦。咁過咗1分鐘未到，我哋個軟件就發現咗有 attack 發生 ，user 亦都即刻被人 block 咗。我 refresh 咗個 browser 就可以見到邊一個 user generate 呢個 attack， 同埋睇到埋佢做過嘅所有嘢。咁喺呢個 example 呢，我哋就可以見到佢 encrypt 咗接近3000個 file 啦。咁再 further 咧，撳入去佢嗰個 activities detail 嗰度，就可以見到入邊包括咗邊啲 volume 同埋邊個 file。返去個 user activities 嘅頁面，你可以見到個 attack 發生咗1分鐘之後，就即刻俾我哋制止咗。入去 OnTap 嗰度，亦都見到一個 snapshot 已經 trigger 咗啦。咁個 demo 就嚟到呢度。講咗咁多功能之後，大家係咪都有個疑問 Cloud Insight 嘅安裝會唔會好複雜呢？咁大家係唔使擔心嘅，個 installation 非常簡單，基本上有手就做到㗎啦。而家呢個畫面上係成個 environment 嘅 network diagram。安裝前你需要準備一個 VM 俾 acquisition unit。個 VM 需要開 port 443 outbound network 去 cloudinsights.netapp.com， 而 depends on 你想 monitor 嘅 environment， 你會有唔同嘅 network 需求。例如果你想 monitor NetApp 嘅 storage， 咁你只需要開 port 443，由你 NetApp storage outbound 去 acquisition units 度。咁畫面上呢個表格就係你 acquisition unit VM 嘅 requirement。而家我會 show 俾大家睇安裝嘅過程大概要做咩。當你準備好咗隻 VM 之後，你可以入 Cloud Insight Admin Data Collector Acquisition Unit 加 Acquisition Unit， 呢度會有晒成個 Acquisition Unit 嘅安裝步驟。要注意 Linux 同埋 Windows 嘅 VM 會有唔同嘅安裝方法。跟住做就得啦。之後就係揀 data collectors。首先出返去加 data collectors， 呢度就會有晒成個 list 你可以 monitor 嘅所有嘢。咁就揀你要用嗰個啦，例如我哋嘅 OnTap 啦。咁你會見到佢會有啲 configuration 要你填嘅，咁填好咗呢就得㗎啦。接落嚟我會介紹我哋 license 有咩選擇。我哋總共有2種 license， 包括 basic 同埋 premium。basic license 只需要有 NetApp 任何嘅 storage 就會有，可以用嚟 monitor 我哋嘅 storage 啦同埋 VM， 而且係有7日嘅 data retention。premium edition 係會多埋 workload security 嘅 feature。而且 data retention 會 upgrade 到13個月。而家畫面上係2個 license 嘅 detail， 可以 pause 嚟睇，亦可以上我哋嘅 cloud.netapp.com 睇。我哋而家會有30日嘅 free trial premium license， 大家有興趣可以嚟試下。咁最後我相信好多人都會有疑問 ，Cloud Insight 到底收集咗啲咩資料呢？會唔會攞我哋啲 file 嘅資料㗎？咁答案當然係唔會啦。我哋只會攞你哋嘅 metadata， 包括 performance data 嚟做 analysis。有興趣可以 pause 嚟睇睇，呢一頁係會有詳細記載 Cloud Insight 實際上係攞咗啲咩 data。
咁今日嘅介紹就完啦，大家有興趣可以 contact 我，詳細嘅資料已經寫晒喺 description 度。拜拜。